أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «أصحابي كالنجوم», жиндир асхӀабзабила цӀваби гӀадинал чагӀи ругила дол. «بأيهم اقتديتم اهتديتم», ила абун буго. Киназда нахърилълъананиги, нуж ритӀун ккезе ругила асхӀабзабазда. АсхӀабзаби нилъеца нахърилълъине кканани, нилъеда дозул къиса, биографияха, таржама лъазе ккола гъозул. Гъоб лъан гуронани, дозул гӀумру бихьун гуронани, нилъ кин нахърилълъине? Нилъеца цере аразул история бициналдалъун гъол чӀаго гьарула. Гьединго буго абула, лъикӀал чагӀи рехсолеб мехалъ, рахӀматал рещтӀунила. Гьелъ нилъее рекъараб букӀуна асхӀабзабазул, имамзабазул, гъолда релълъарал церехъабазул къиса лъазе, гъозул гӀумру лъазе. Мисалалъе, имам Шамил, разияллагьу гӀангьу, нилъеда кин лъалев дов, нилъеца дов имамасул гӀумру лъазе гьабичӀунани, лъаларого. Гьелъ нилъеца доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дол асхӀабзабазул, гъозул ишун, алжаналъул рохелги бицарал, тӀаса рищарал гӀемерал асхӀабзаби рукӀана. Гъозулъа цояв вукӀана Салманул Фариси. Нилъеца дов Салманул Фарисиясул бицина, досда гӀумруялда бихьараб жо исламалъе гӀоло, аварагасе гӀоло, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца гъолъул бутӀаялъул нилъеда жого бихьанищ? Нилъеца гъолъул, гъосда нахърилълъун, доб ахираталъе гӀоло, Аллагьасе гӀололъун жого бачула бугищила абураб суал нилъеего кьезе. Дов Салманул Фариси, дов вукӀан персав, гъосде Фарисийила абураб жого персалъа вукӀиналъ, досул эмен вукӀун вуго кутакалда ресалда вугев чи. Дов инсуца дов, дол рукӀун руго цӀадуял лагълъи гьабулел гъодинал чагӀи, доб жедерго доб цӀаялъул, ну, доб жедерго доб дин малъизе гъос гъов кьун вуго мугӀалимасухъе гьитӀинав жо. Гъов гьитӀинав чи дове кьун, цо цӀодов мугӀалимасухъеги ун, нухасан инаго гъосда вихьун вуго гъов Бану Исраилазул рагьибха, гъоб диналда, ГӀиса аварагасул диналда вугев чи. Гьанчи гъове ун, интересоваться гьавун вуго гьав гьитӀинаб лъимер, гъосухъ цӀалдун вуго, гъос гъосухъ, гъов мугӀалимасухъе аравила инсуда ккун, гъов мугӀалимасда рокъов таравила ккун, гьагъасухъе хьвадула, лъикӀал гӀан заман бан буго гъос, гьагъаб дин лъазе гьабула, ГӀиса аварагасул дин лъазабун. Гъовлъиялда гъов кутакалда рес бугев чи эменги вукӀун вуго гъосул, гъов Салманул Фариси тӀурун вуго рокъоса цинги гъоб инсуда, гъоб лъан хадусалалъ рокъоса ине ккун вуго гъов. Рокъоса ун цойги доб цойги гъодинавго, гъо Бану Исраилазул гӀалимчи гъосухъе ккунго гъо, 7 сон бан буго гъос гъосухъ. Гъолдаса хадуб гьас цӀехон буго гъосул рухӀ бахъулеб мехалъ, жив лъихъейин иневилан абун, цойги гъос вихьизавунго гъосухъе айн, гъосухъ цо 6 сон, 4 сон бан, цойгиясухъ 6 сон бан, 7 сон бан гьагъадилан, щуго анлъго чиясухъ гӀемерал сонаца цӀалана гъов Салманул Фариси. Гъодин цӀалун хадусалъ гъос Салманул Фарисияс абун буго, разияллагьу гӀангьу, дов ахирисев гьав аскӀов вукӀарав, гьас абунила жинде, жив гьанчи кивейин иневила абида, мун доб Мадинаялде айла. Доб Мадинаялда вахъине вугин аварагила абун буго, гӀалайгьиссалам, ахирзаманалъул авараг вукӀине вугин гьев. Гьев гьесда нахъвилълъайин мунила абун буго. Досул гӀаламат цӀехон буго Салманул Фарисияс, досул гӀаламат бугила абун буго, дос садакъа ккунарин, дос сайигъат ккунин. Досул мугъзада печатки бугила абун буго. Гъолдаса хадуб гъов Салманул Фариси Мадинаялде ине досул боцӀи букӀун буго лъикӀаб гӀанжо, дов ахирисев, дов вукӀарав, гьал цӀалулев вукӀарав мугӀалимасухъан жинцаго бакӀарараб хутӀун. Гьас доб Мадинаялде унел къокъагун договор гьабун буго, жинца нужее гьаб боцӀи кьела. Нужеца жо Мадинаялде щвезаве. Договор гьабун буго, гъоз нухасан договорги хвезе гьабун, гьав вичунго. Лагъ гӀадин кквезеги ккун, доб боцӀиги бахъун, вичун вуго. Вичун хадусалалъ Мадинаялдаса цо жугьутӀас восунго гъо ищун ахиралда гъосул ахикь хӀалтӀулев вукӀунго Салманул Фариси. Гьанчи заман ун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, загьирлъун, гьасда рагӀун буго гьадин аварагги, цинги доб история лъан буго гьасда. Гьав унго аварагасухъе, асхӀабзаби сверунги раватунго доб. Гьас доб ахикьа росарал цодал чамасдакал кьун руго, гьаб жо нужее садакъа бугилан буго Салманул Фарисияс. Гьанчи доб садакъа бугила абураб мехалъ, дол асхӀабзабаца кванан буго, аварагасуласан кванан гьечӀо дов. Дов вуго, дов авараг вугодан хӀалбихьулев вугев чи. Жиндир гӀелмуялдалъунха, щайин абунани дос доб цӀалун бугелъул гӀелму чамалеб соналъ. Кванан гьечӀо аварагасуласан. КӀиабилеб къоялъ вачӀун, дос кьун буго нахъеги чамасдак, гьаб жо сайигъат бугилан буго дос. Доб сайигъат бугила абураб мехалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кванан буго, дос доб кванараб хӀалалда дос сразу досул доб мугъ проверка гьабизе буго, речӀчӀунго доб лопаткабазда гьоркьоб бугеб, доб авараглъиялъул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, печать бугодан. Доб батун цинги дов мукӀурлъунго цинги, авараг вукӀиналъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мукӀурлъунго дов. ЦӀех-рех гьабун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ахӀунго цо перевод гьабулев чи, гьав щив, кин цӀех-рех гьабизе. Гъов ахӀун вачӀарав чиясда персазул мацӀ лъалеб букӀун буго, амма жугьутӀав вукӀиналъ, дов Салманул Фарисияс бицунеб жо гӀаксаб бицине лъугьунго гъосе. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀаксаб бицине лъугьунго. Жабраил малаик вачӀун, аварагасде абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьес гьеб мекъса бугин бицуна. Гъобаги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мугӀжизат загьирлъана, дов Салманул Фарисиясул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀалдибе хӀацӀцӀо туна, гьадаб сагӀаталда досда гӀараб мацӀ бицинеги бичӀчӀинеги лъугьана. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндир мугӀжизаталдалъун малъана досде доб. Долдаса хадуб дов жугьутӀасде абуна гьав аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьав нилъер Салман тархъизе кколила, досухъа выкупить гьавизе кколила дов жугьутӀасухъа, гьадинав чи лагълъуда тезе бегьуларел. ЖугьутӀас лъуна кутакалда захӀматаб условия, дос 200 чамасдаки гъветӀ пихъ бакӀарулеб. Гъобги кӀиго сахӀ меседилги. Гъосухъ гӀемераб жо абун гъос. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дол чамасдакил гӀисинал гъутӀби ракӀаризеги тӀамун, жиндирго квералъ чӀван, киналго гъутӀбигун, бугеб месед тӀатӀаларехъейилан цо гьитӀихӀинаб месед гӀун буго. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мугӀжизаталдалъун доб меседги досие къварагӀараб къадаралде бахун, дов Салманул Фариси восана, нахъе вичун восана дов. Долдаса хадув дов Салманул Фариси аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вичӀунарев чилъун лъугьана дов. ХӀатта аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, амма Салману мин агьлил байти, дов Салман жиндир агьлу байталдаса вугила, жиндир чи, рокъоса чи вугиланна дов. Гьанчи халабе, диналъул вацал, дов Салманул Фариси вуго персалса чи, Персиялса чи. Досда, мисалалъе, доб дин лъазабиялъе гӀоло, Аллагьасе гӀололъун досда бихьараб гъин. ХӀатта чамали доб Бану Исраилазул чиясухъ цӀалана дов, доб Аллагьасул дин лъазеялъе гӀоло, Аллагьасде щвезеялъе гӀоло. Нилъ гӀадин заочно гуро, диналъул вацал, рокъорги регун, кӀиялалги росун, интернеталса рахъун, информация добе учительзабахъеги кьун додин гуро, диналъул вацал. Кутакалда гъин бихьана досда, гӀакъуба бихьана досда. Нилъеца, нилъ Салманул Фариси, мисалалъе, доб силсилалдаги МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Абу Бакр, Салман. Салман вуго силсилалда лъабабилев чи. Абу Бакр асхӀабасдаса хадусев чи вуго Салман, разияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Гьадасда бихьараб гъиналъул цо бутӀа гӀаги, диналъул вацал, нилъеца гӀелму лъазабизе баччичӀонани, гӀелмуялъе гӀоло нилъ досда нахърилълъунеллъун рукӀунели. Нилъеда гьабсагӀаталда босанани, цо хасаб, цо аби букӀуна нилъер, цо гӀелму лъазабулел чагӀиха, цо эл диниял, диналъул чагӀийилан абун. Нилъ киналго бусурбаби гурели, нилъеца кколареби доб дин лъазе гьабизе кинацаго? Суал кьунани. Нилъ, мисалалъе, доб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда аскӀов вукӀарав чи вуго Салманул Фариси. Дос доб гӀелму цӀалула, доб аварагасде живго щвезе лагълъуде ккана дов. Добщинаб гӀакъуба бихьана досда, лагъ гӀадилан хӀалтӀизе ккана ахикь. Сундуе гӀоло хӀалтӀарав? Дов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде живго щвезе, гӀелмуялдалъун, баччанщинаб гъиналдалъун. Нилъеца, мисалалъе, аслуги бусурманал, алхӀамдулиллагь абизе кколеб жо буго, нилъеда нилъго бусурманал ратиялъухъ Аллагьасде рецц гьабизе кӀоларо. Нилъ Аллагьас тӀаса рищун руго. Гьелъухъ щукру цохӀолеб нилъ бусурманал рукӀиналъухъ, нилъ как базе теялъухъ, нилъ рузманалде риччаялъухъ Аллагьас, нилъеда гьелъухъ кӀоларо Аллагьасе щукру гьабизе. Гьанчи дов Салманул Фарисиясул, разияллагьу гӀангьу, нухги босун, нилъ аварагасде щвезе кканани, цо гӀелмуялда досда бихьараб гӀакъубаялъул нусил процентаги нилъеца дин лъазе гьабизе биччанани, нилъ досда нахърилълъунеллъун рукӀинарищ? Салманул Фарисиясдасан цойги щиб пайда ккараб? Доб аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рачӀина рукӀана дол къурайшиял тӀаде кӀанцӀизе Мадиналда. Дозул къурайшиязул букӀана гӀемерал цойги племябигун контрактги гьабун, контрактги хъван, договорги гьабун, дол племябигун жогун аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀаде кӀанцӀизе рачӀина рукӀан дол. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, букӀинчӀо, я дозде данде разе кӀолегӀанасеб къадаралъул бо букӀинчӀо, я доб племябигун договор букӀинчӀо. Ва Салманул Фарисиясде цӀехана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца щибила гьабулеб букӀараб, дов Салманул Фарисияс кьуна гӀакълу, жедецайила доба доб хандакъ бухъулаанила. Дозул персазул гӀадат букӀун буго доб хандакъ, доб окоп бухъулеха, окопилани абуни гьитӀинлъила доб, доб кӀудияб траншеяха. Дов Салманул Фарисиясда нахърилълъун бухъан доб, сахалго бусурбаби хӀалтӀун, цинги гьебги ракъун, къечон бухъана, дов Салманул Фариси сабаблъун гӀемерал бусурбаби заралалдаса цӀунана. Додинаб пайда баккана досдасан диналъе, хӀатта наслуялъе толеб история нахъе тана дос, досдасан пайда бахиналъул. Доб пайда бахиналъе сабаблъун щиб ккараб, диналъул вацал? Доб Аллагь лъаялъулги гӀелму лъазабун. Доб аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосул бугеб гӀишкъу бихьун, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, инаго лагълъуде ккун, чамали сонал гьал Бану Исраилазул дол гӀалимзабазда аскӀобан, доб гӀакъуба бихьун довеги щун вукӀарав вукӀиналъ, досие букӀана дин тӀадегӀанаб жо. ХӀатта агьлу зикруйила абуна Салманул Фарисиясде, зикруялъул агьлу вугила доб. Доб диналъул тӀадегӀанлъиялъ Аллагьас, субхӀанагьу ва тагӀала, дов Салманул Фарисиясдасан асхӀабзабазеги аварагасеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, пайда бахинабуна. Гьададинаб букӀана досул гӀумру, досул нухмалъи. Гьанже, диналъул вацал, нилъ асхӀабзабиги рокьулел, аварагги вокьулел чагӀи руго нилъ, алхӀамдулиллагь абизе ккела. Амма щияв чиясул жинди-жиндир даража букӀина гъоб рокьиялъул. Мисалалъе, доб канлъи бихьиялъул, стопроцентно канлъи бихьулевги вукӀуна, диналъул вацал. 5 проценталъ гурун бихьуларевги вукӀуна. Гъодинаб батӀалъи букӀунеб доб динги, доб диналъул агьлу бокьиялъулги. Гьанже дов Салманул Фарисияс доб диналъе, досдасан бахараб пайдаялъул, долъул бицун хӀал кӀоларо. Гьанже нилъеца ккелаха суал кьезе нилъеего. Жив дол асхӀабзабаздаги нахъвилълъунев, аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъвилълъунев чи вуго дун. Дидасан диналъе щиб пайда бахуна бугеб? Дица хадусеб бачӀунеб наслуялъе диналъе кумекалъе щиб нахъе тола бугеб? Гъодинаб суал ккола, диналъул вацал, нилъеда цебе букӀине. Жакъа къоялъ радал вахъараб мехалъ, мисалалъе, дов, нилъер дов Салманул Фариси, щияб къойил аварагасда аскӀов вукӀан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг чӀаго вукӀараб мехалъ. Дов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вахъинелдегоги доб гӀелму лъазе гьабула, цӀалула, вачӀина, вачӀина, гӀемераб хӀалбихьи ккана досул долде щвезе. Жакъа къоялъ жиндасан исламалъе щиб пайда бугеб? Жиндего гуро, диналъул вацал, исламалъе. Гъодинаб пайда жиндасан бахуна бугищила абураб анализ гьабунани, нилъедасан бахуна батуларо гъоб. Жакъа къоялъха. Нилъеца, мисалалъе, росдайищ цо гьитӀинаб пайда бахуна бугеб нилъедасан, мадугьаласейищ, нухалъейищ, сундуе, машгидалъейищ, мадрасалъейищ, ялъунани цо цӀалулел, гӀелму цӀалулел чагӀазе жиндасан кумекищ бугеб? Жинца гьаб диналда хурхараб жоялъул щиб пайдаян жинца гьабула бугебила абураб суал кье. Дол церехъаби доб диналъе гӀоло хунги ругеб мехалъ, долъие гӀоло дозда бихьун бугеб гӀакъубаги бугеб мехалъ. ХӀатта нужеца хал гьабе, диналъул вацал, дов Салманул Фариси, дов вукӀана гӀумру халатав чи. Доб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис бицун тун букӀана, нилъер гьаб Дагъистаналде гъазават гьабиялъул. Нилъер Дагъистан гьанибе гъазават гьабизе ккеялъул. 250 сон бугев чи асхӀабзабигун цадахъ Дербенталде гъазаваталде вачӀана Салманул Фариси цоги асхӀабзабигун цадахъ. ХӀатта нилъер гьанибе Дагъистаналдецин досул эрга щвана, щай авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вокьулев вукӀиналъги, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам разияв чи вукӀиналъги. Гьанчи гьададагӀан нилъее пайда гьабизеги, гьададагӀан доб исламалъул иш цебе цӀазеги дол хӀалтӀараб мехалъ, нилъеца щиб хӀалтӀи гьабула бугебила абураб суал кколаха кьезе, диналъул вацал. Нилъ гӀемерисеб жамагӀат батила гьаниб 40, 50, 60 сон бугел. Досул гӀадин 250 летги нилъеца баларо. Нилъ дол шалгъол цо ричун росулел гӀанкӀуда тӀанчӀи гӀадлан хохола халкъги буго. Нилъеца щиб цо гьитӀихӀинаб жогӀаги диналъе, нилъеда хадуб бачӀунеб жоялъе, садакъаялъе жо тезе ккола нилъецани. Гуро, диналъул вацал, садакъа, васасе гӀемераб магӀишатги тун хвей, гуро, васас писрав баркалла абуларо, кигӀан лъикӀазулацагиха, цо Аллагьас тӀаса вищарас гуронан. Хъизан-лъималацаги цо соналъ нилъеда ракӀ хвела гъозул, обги букӀараб гӀумруялде буссуна. Нилъер гӀемерал чи вуго эбел-эмен хварал, вацал-яцал хварал. Амма нилъеда гъол уже кӀочон руго. Нилъее гъол, мисалалъе, цо рузман къоялъ дозул хабаде рахинецин цо-цо кӀвахӀ рехулеб мехалъха, гьеб босазул букӀунеб жо. Гъом нилъерго нафсалъулги, нилъерго гӀамалалъулги ишалде ккараб мехалъ, босе цебе кквезе жо гьечӀонани, диналъул вацал, нилъее кутакалда захӀмат букӀинаха. Нилъеде цӀехела, мисалалъе, нужеда Салманул Фарисиги лъалаан. Добщинаб гӀакъубаги бихьана гьасда. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аскӀовги вукӀана, магӀишат рехунги тун. Гьаниве Дагъистаналдего, Дербенталдего эрга щвана гьасул гъазават гьабизе. Гьасул нухалъул нужеца чан бутӀа босараб? Суал кьунани, нилъер босараб жого батуларо. ХӀатта цо гьитӀихӀинаб исламалъул хӀалтӀиха, мисалалъе, гьаб машгид-мадрасалда сверун хӀалтӀи букӀуна, лъим бачунелъул букӀуна хӀалтӀи нилъер росдалха цо-цо. Гьагъаб Аллагьас рижарал цохӀого чагӀин гъов. Цинги кидаго кумекги гьабулел, кидаго ратизеги ратулел. Цинги цояца гӀарцудалъун кумек гьабула, цояца жедеца, жедер къаркъалалдалъун кумек гьабула, цого чагӀиха. Занит гьабураб мехалъги, доб ахӀи бараб мехалъги рахъунел чагӀи, цого чагӀи. Дов имам Шамил заманалда, диналъул вацал, дида гъосе цӀар ракӀалде гьечӀо. Доб цо мурид вукӀунго хурив хӀалтӀула. Жиндирго рокъоб хӀалтӀи гьабула. Дов имам Шамилица букӀунго мажлис объявить гьабун, цо кибали кӀкӀалахъха, цо бахъха мажлис объявить гьабун букӀун буго дос. Гьав гъове ун вукӀун гьечӀо, гьав мурид ун вукӀун гьечӀо, гъов жиндирго рокъосан хӀалтӀи гьабула. Дов гъоваса вачӀунев цо мурид вихьунго гьасда. Гьас ан буго гьосде, имамас щибгӀагин абурабила ан буго гьав рокъов хӀалтӀулев вукӀарас. Имамас абунила ан буго гьос, Аллагьги, Аллагьасул Расулги къварагӀарав чи метер пуланаб бакӀалъе вачӀайин. Гъос жаниве лъугьинчӀогон ан буго къватӀибе жиндир доб ярагъ кьейила. КъватӀибе кьезан буго дос доб, доб жаниве лъугьанани тӀолъималада, цинги чӀужуялда, дозде ракӀ гьетӀулелъул инсанасул. Дов ярагъги босун дов унго, доваго шагьидлъунги вуго дов кӀиабилеб къоялъ. Дов чиги, диналъул вацал, дов гъазаваталса тӀураралги, дозде данде рала рукӀаралги, дол киналго хӀалихьаталги, долги гьабсагӀат Аллагьасда цере чӀун руго. Нилъецаги тӀаса бищизе ккола, диналъул вацал. 50 соналъ гӀадан вукӀунаро нилъер гьанив. Доб Аллагьасда цере чӀараб мехалъ, доб Аллагьасда цебе нилъер гьумер букӀине ккола, цо щиб бугониги гьабураб. Цо щиб букӀаниги гьабураб. Нилъеда кӀоларо мадугьаласе рузманалде итлъайилан абизе. Щай кӀолареб? Къо мадугьаласул цо гьитӀинаб ракь ккун букӀинеб нилъеца, Гъосул гӀанкӀу кетогун рагъун рукӀине нилъ. Гъосде кӀалъазе гьумер гьечӀонха. Нилъеда данде ккарав чиясде абизе кӀоларо, ле, мун щай гъо бихьинчи гӀадин кӀунаро, ретӀунеб турусиккун вахъунге къватӀувейила абизе кӀоларо гъосде. Гъолде шортикила цӀар лъуниги гъо буго гъо. Щай кӀолареб, диналъул вацал, нилъерго васас я вацас ретӀун батула гъо. Гъос абизе букӀун нилъеде, дуца досдеги абейила гъобила. Нилъеда кӀоларо росулъан инаго, ле, гӀадан, нухавегӀан къаге, дурго рахъ кквейила абизе. Щай кӀолареб, диналъул вацал, нилъерацагоги ккун букӀун. Гьадилан нилъ ругонани, диналъул вацал, нилъ исламалъе хӀалтӀи гьабулел чагӀи рукӀунаро. Исламалъул хӀалтӀи гьабизе кканани, нилъгоги рацӀцӀадал рукӀине ккола, рацӀцӀалъи малъулеллъунги рукӀине ккола. Дол асхӀабзабада аварагас абураб жо, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «بأيهم اقتديتم اهتديتم», – ила. Кинасан нуж нахърилълъананиги, нуж ритӀун ккезе ругила. Дозул гӀумруги лъазе ккола нилъеда, дозда нахъги рилълъине ккола нилъ. НахърилълъинчӀони, диналъул вацал, дозул къисабахъ балагье нуж, диналъул вацал. Дос чиясул ракӀ къваридабунадан, дос чи инжит гьавунадан. Гьеб мехалъ лъала нилъеда нилъго щалали. ХӀатта дов Абу Зарица, разияллагьу гӀангьу, дов Билал асхӀабасде абун буго цо грубый рагӀи щиб абура, дова тӀахьидасан нуцаго цӀале. Дов аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жаловаться гьавунго дов Билал асхӀаб, разияллагьу гӀангьу. Дов Абу Зарица абун буго, жинца доб аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салам кьураб мехалъ, жинда лъаларин дос доб нахъбуссине гьабурабищ, гьедигӀанги ццин бахъайин гъосул, гъосул ракӀ лъукъиялъ. Абу Зарица щиб абураб, разияллагьу гӀангьу, дос ракьалда доба гӀодоб жиндирго гьумерги лъун, жиндирго гьумералда тӀад хӀетӀе лъезе тӀамуна дов Билал асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, жиндаго тӀасалъин тӀалаб гьабун. Дов Билал асхӀабас лъола букӀинчӀо доб, но дос лъезе гьабуна досда доб жиндирго гьурмада тӀад хӀетӀе. Нилъер щиб бугеб, диналъул вацал? Нилъецаго гьабураб чӀвери цо гьада жужала жив гурила, гьасда гӀайиб букӀунаро. Гьадин лъикӀав чиясда гӀайиб ккезе бегьилищха? Дибирасухъе рачӀуна дагӀбадула, дуда гӀайиб бугилани дунгун барщула. Сахав жиндаго лъалевщинав чиясе лъазе гьабун батула, жинда гьечӀеб жо тӀад лъола бугила. Ле, диналъул вацал, гӀайиб бугелъуб те, гьасда досда чӀваге доб. Жиндирго гӀайиб жинцаго къабул гьабе. Къабулги гьабе. Доб ракьалда кӀаркьен лъезе нилъер бихьинчилъи гӀоларо, тӀаса лъугьайилаги абизе лъазе кколелъул. АсхӀабзабада нахърилълъуналъа нилъ ругел. Аллагьас нилъ гьареги, диналъул вацал, нилъ гьединги ахирзаманалъул агьлуги буго, кигӀан къадарал нилъ ратаниги, доб хӀисаб-суал гьечӀогун, Фирдавс алжаналде лъугьунеб агьлулъунги гьареги нилъ, дол асхӀабзабада нахърилълъунеллъунги гьареги, доб авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламгун цадахъ тӀаде бахъунеб агьлулъунги гьареги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Лъазабизе жоги буго, объявление: диналъул яцалъ мадрасалъе буго 1500 гъурущ бачӀун, цоги диналъул яцалъ 500 буго, цояца 700 буго, цоги яца 700-ги буго. Нуцалханов Аюбицаги буго мадрасалъе 500 гъурущ бачӀун, диналъул яцалъ 1000 гъурущги буго бачӀун. Диналъул вацас лагералъул лъималазе 2000 гъурущги буго бачӀун. Доб нилъер гъоб лагерь букӀунелъул ина, цинги гъол лъимал рукӀуна гьаниб цӀалула, ясал, васал. Цо общее количество уже цо гьабураб мехалъ цо кӀинусиялда хадув чи ваккула узун. Цинги гъол лъималазе цо гьитӀинаб жо, цо щиб бугониги куни жо кьунани, кьола гьезие цо гьитӀинаб, цо банан босунги, цо морожен босунги, цо чедалда гьоркьоб, цо сосискалъунги, цо щиб бугониги, цо жо кьола гьезие къалъулеб мехалъ, хашайин абунани, нилъеда лъимал ругев чинав чиясда лъала лъимал лъимал рукӀинха. Цинги гъозие къварагӀарав чияс, рес бугев чияс, гъозие поддержка гьабеха гъол лъималазе. Цинги цо моцӀги бащдаги кӀиго моцӀалъ нилъеца цӀалдезе гьарула гъол, нилъер щибаб риида битлъараб гӀадат буго гъоб. Гьанже дол мадрасалдаса дол кумекалъе васалги рачӀун руго, ясазулги рачӀун, уже инаб буго процесс. Цинги кӀварав чияс гьазие поддержка гьабеха, нужерго рес кканани. Цойги, диналъул вацал, гьаб балагьабги мадраса. Гьанже гьелъие шпаклёвка кӀиабилеб лъезе къваран буго гьелъие. Шпаклёвка гьабизе лъалев чияс цо хӀанзагун связьги гьабун, цо лъагӀаб жоялъе цо поддержка гьабунани, нилъер гьанир классал гӀоларого руго. Нилъер гьаб машгидалъул гьаб второй этажалда лъаб рахъалъги, бакьулъги, гьаб рагӀалдаги. Доба тӀад хатмугьабулеб третий этаж буго добаги. ЛедагӀан рикьун рукӀине ккола цохӀо ясалха. Цинги просто нужеда лъала 100 лъимер цояде жубанани дарс кин кьолебалиха. ЦӀа захӀмат букӀуна. Цо лъагӀаб бакӀ нилъеца реханани, нилъер лъималазе бакӀ букӀина холо. Цо кӀвараб поддержка гьабе шпаклёвка гьабизе лъалел чагӀаца. Аллагьас тавфикъ кьеги. Цин цо диналъул яцалъеги цо комалдайгилан дугӀа гьабизе буго нилъеца. Цо алхӀамги лъабго къулги цӀалун доб Украиналда ругел диналъул вацазеги дугӀа гьабизе буго. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.